Tutup guys. Apa? Kayak kain naman yan ba? Yan akan dapat sisira deh. Turhat. Eksekusi pohon pinus tumbang di hutan pinus arah menuju Kajenengan. Kebetulan hari ini habis mengikuti rapat panitia lokal di Klasar Satkoryon Kecamatan Bojong, di mana jalan pulang ternyata dihadang oleh pohon tumbang, pohon pinus. Ini sedang dieksekusi oleh sahabat-sahabat warga sekitar Kajenengan. Suasananya cukup gelap dan menyeramkan. Itu yang satu sahabat Ulum ini, Ansor Desa Pucang Lubuk yang sama sekali tidak aktif. Dan ini sahabat Propos kita, sahabat Soleh dari Propos Kecamatan Bojong. Demikian dilaporkan. Radartegal.com, portal berita Pantura terpercaya.